Thugen siam khat in ah bang ci hiam cih leh, nupa kingai mahmah a kitengte zong kim le paam, unau tanaute suktuahna le saina hangin ah a kikhen lawh thei om uh hi ci-in ah gen hi. Tua pen zong hi thei takpi kha ding mate. Tua in ah bang lak hiam cih leh leitung ah a vanglian mahmah, a thakhauh mahmah pen itna hi. Itna hangin ah mite kilem in ah mawhna kimaisakin, tua ciangin a kithei ngei het lote zong ki-it thei mate, kingai thei. Tua ciang kiteng khawm thei ci ni, pau a kibang lo, a kihopih thei melmel lote na leng zong ki-itna kingaihna sungah a pumkhat suak in ah kiteng khawm thei uh maw. Tua in ah itna pen bangzah takin ah thakhauh mate. In ah a mite gawm thei, kei leh sutuah thei mate. Tua ciang mite kitawngsak, ki-itsak thei, kilemsak thei. Tua pen khauh mahmah ci ni. Tua hi in, tua a khauh mahmah itna na leng a khenkhia thei, sutuah in ah a kikhensak thei, a kilang neihsak thei pen kim a paam ate hi citciat e. I kim a paam ah i kisuaktuahpihte in ah bangzah takin ah mimal khat i a personal growth a dingin ah thupi mate, a khantoh nading, a thu ngaihsutna ahi zongin ah, a thu muhzia a kipan bangzah takin ah sukha hiam mate, a cute hiau hiam cih pen hih panin ah zong kilang mahmah le kilawm maw. Tua hi ciang a, ei hangin ah zong, nang hangin ah zong, midang khat pen a khantoh loh lawh, a muhna a toi lawh, ahih kei leh a muhna a zai lawh zong hi thei maw. Tua ciangin ah a lungsim a sia zawk kan zong hi thei. Tua mah bangin ah midang khat hangin ah nang zong na lungsim a hoih pan a hoih lo tung thei. A lungsim hoih lo pan lungsim hoih zong tung thei. Nuntak sia panin ah nuntak hoih lamah zong makaih tungto thei ci ni. Cihnopna, i kim a paam, i omna, i khawlna, i kithuahpihte a kipan a nak thupi lua cihna maw. Tua ciang a, i thumuhzia mate, i perspective ci ding a, tua mahmah zong i khankhiatna, i kim a paam, i tualteina, i kithuahpihte in tampi tak hong sai uh. Pawlpi kha thu a gen leng zong mate, tua ciang a biakna thu ah zong i khankhiatna in ah tampi tak hong sai e. Khristian i hih manin ah Khristian suak pah ding cihna bel ahi sam lo hangin ah, Khristian sung panin a khangkhiate pen mundang biakna dang tuamtuamte panin a khangkhiate sangin ah zong, bang ei a, Pasian thu theihna zong thuk zaw ci ding hi a, kikhel baih zaw ci ding maw, kikhel lo zong hoih zaw ci ni. Ahi a langkhat a bel tua bangin ah Pasian thu zau theih gawp in ah a piangthak tak toto ahi kha le zong lauhuai ci ding hi a, nopmawhna mah le buaina zong om thei veve. Tua hi in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh, i kim i paam, i khankhiatna, i kihopihte, i kimuhpihte, thu i kikuppihte, i tutkhoppihte pen thupi mahmah ci ni. Tua hangin zong Lai Siangtho sungin ah migilote kiang panin ah, migilote tawh kithuah lo mi, tuate tawh a khawl lo mi, nop a sa lo mite pen mi nuamsa hi ci-in ah Late khatna sungah zong hong gen ci ni. Tua hi ciangin ah tuni in ah a thupi, hih sangin ah i khantoh nop suak a leh, hih sangin ah i picin zoh toh nop suak a leh pen i kithuahpih, i khawlna, i nasepna mahmah hi zongin ah tua pen thupi mahmah an ding hi. Tua tungtawnin ah pawlkhat ten bel gen ding uh e. Kim le paam in ah hong sai kei mate, kei ka lungsim khensatna thupi pen, kei ngiat a thupi pen in ci kha ding ahi zongin ah, i theih loh kalin ah i kim le paam in ah hong sek veve. Khuahun na lengin zong i ngaihsutna, i thumuhzia tampi tak mate hong sek e. Tua hi ciangin ah i kim i paam pen i khantoh nading, i siat nadingin ah tampi tak hong sek, hong sukha ahih manin ah tua zong thupi in ngaihsut ding pen kisam mahmah hi. Tua mah zong Lai Siangtho sungin ah thupi sa ahih manin ah hong gen, mi nuamsate pen koici bangin nungta a, koici mite hiam cih zong kician takin hong gen ahih manin ah tua pen thupi mahmah hi.